Phakama sizwe esikhulu, eli lithuba lakho. Umnombo wobukhosi wasuka kuTshawe waya kunyana wakhe uNgcwangu owazala uSikhomo. Unyana kaSikhomo nguTogu, uyise kaNgconde. Unyana kaNgconde uTshiwo ubambe indawo ebalulekileyo kwimbali njengoyise kaKumkani uPhalo. Oonyana bakaPhalo nguGcaleka noHahabe. Ungathini umntakwenu ukuba ngobukhosi obungobakho Phalo? Namkelekile nina abantu bakwaThembu. Kodwa nawo amampondo asendleleni. Ubukumkani bukaPhalo busondele. Masihambe. Ngabe uvile ngombhiyozo omkhulu? Masihambe manenekazi. Molweni bantu bam. Ndinibonisa izindlu ezimbini zamaXhosa. Ubambe indawo ebalulekileyo kwimbali njengoyise kaKumkani uPhalo. Umnombo wobukhosi wasuka kuTshawe waya kunyana wakhe uNgcwangu owazala uSikhomo. Oonyana bam uGcaleka noHahabe bazoba bakhulu, baya kuba ziintlanga ezinkulu. Oonyana bakaPhalo nguGcaleka noHahabe. Gogo, ndinamandla wonke ngoku. Ndiza kubusa mna Gcaleka. Masiye phambili bantu bakwaHahabe. Phakama sizwe esikhulu. Eli lithuba lakho. Yibambe.